En la inervación del ocipito frontal participa el vientre frontal, el cual recibe inervación motora de la rama temporal del nervio facial, y el vientre occipital, el cual es inervado por la rama auricular posterior del nervio facial. En la irrigación del vientre frontal provienen de las arterias supraorbitaria y supratronclear, que son ramas de la arteria oftálmica. En el vientre occipital, la irrigación principal es a cargo de la arteria occipital, que es una rama de la carótida externa. El drenaje venoso y linfático de los músculos occipitofrontales generalmente sigue el trayecto de las arterias y nervios correspondientes, formando un sistema paralelo de un retorno. Participan las venas supratronclear y supraorbitaria y sus venas satelitales, junto con las venas que acompañan a la arteria occipital, forman el sistema de drenaje para ambos vientres. Músculo orbicular del ojo. Inserción. Bien alrededor de la órbita, ligamento palpebral lateral y en el párpado superior e inferior. Posee forma de anillo o elipse. Relaciones anatómicas. Se relaciona anatómicamente y se fusiona con el músculo corrugador superciliar y el músculo malar. Su función está compuesta por tres partes. La porción orbitaria permite el cierre voluntario y fuerte de los ojos. La porción palpebral, delgada y central, es responsable del parpadeo involuntario. Y la porción lagrimal ayuda a la producción de lágrimas al comprimir el saco lagrimal. En inervación tenemos las ramas temporales y cigomáticos del nervio facial. Su irrigación es la arteria facial y temporal superficial. Su drenaje venoso. Las venas principales que reciben la sangre son las venas faciales, angular y temporal superficial. En su drenaje linfático, los vasos linfáticos de los párpados también se dividen según su ubicación. Porciones laterales drenan la piel de la cara lateral de ambos párpados hacia los ganglios linfáticos parotídeos, los preauriculares y profundos. Y las porciones mediales, en la cara medial de los párpados y el saco lagrimal, drenan los ganglios linfáticos submandibulares. Músculo corrugador superciliar. Inserción. Piel de la mitad medial de la ceja. Principales relaciones. Se relaciona con la inserción con el hueso frontal y la piel de la ceja. Función. Tracciona de la ceja inferior medialmente y produce arrugas verticales en el entrecejo. Inervación. Ramos temporales del nervio facial. Irrigación. Arteria temporal superficial. Drenaje. Drena su sangre a través de la vena oftálmica superior. Músculo prócer. Inserciones. Piel medial y superior de la ceja. Principales relaciones. Se relaciona con la piel de la región interciliar, el dorso de los huesos nasales, el cartílago nasal, el músculo frontal, el músculo corrugador superciliar. Función. Tracción hacia abajo del ángulo medial de las cejas, produce arrugas transversales sobre el puente de la nariz. Inervación. Ramos temporales y cigomáticos del nervio facial. Irrigación. Arteria regular, rama nasal lateral de la arteria facial. Drenaje. Es a través de las venas faciales que conecta con la vena yugular interna, y el drenaje linfático, al ser un músculo de la cara, se dirige a los ganglios linfáticos de la cabeza y el cuello. Músculo nasal. Se inserta superiormente en el dorso y cartílagos de la nariz y por debajo en el maxilar. Su forma es aplanada y triangular, recubriendo el dorso y ala de la nariz. Mantiene relación con la piel nasal y fibras del músculo depresor del tabique. Está inervado por el nervio facial a través de sus ramas bucales. Su irrigación proviene de ramas de la arteria facial y arteria infraorbitaria, con drenaje venoso hacia la vena facial. Su acción principal es comprimir las narinas o ensancharlas dependiendo de la porción. Músculo depresor del tabique nasal. Inserción. Tabique nasal y parte posterior del ala de la nariz. Principales relaciones. Se relaciona lateralmente con las fibras profundas del músculo elevador y con la arteria labio superior. Función. Estrecha la narina, traiciona inferiormente el tabique nasal. Inervación. Ramos cigomáticos y bucales del nervio facial. Irrigación. Arteria labial superior. Drenaje. El drenaje linfático de esta área va a los ganglios linfáticos submandibulares. El músculo orbicular de la boca se inserta a través de un sistema músculo aponeurótico superficial y delgado, en la dermis del labio superior e inferior, y sirve como punto de inserción para muchos otros músculos faciales en la región oral. Este músculo tiene doble función. La fibra profunda actúa como constructor y responsable de la acción esférica de la boca, relacionado con la retención de alimentos debido a la actividad esférica general. La fibra superficial es la fibra retracta y está relacionada con la expresión facial y los movimientos precisos de los labios necesarios para el habla, al igual funcionan asociados con los músculos de las mejillas para crear contacto entre los dientes y los labios, presionando las arcas dentales y colaborando en la producción de sonidos del habla. Es crucial para la deglución, la masticación y la succión. Su irrigación sanguínea de este músculo proviene de la arteria facial, dos de sus ramas, la labial superior y la labial inferior. Está relacionado con la función orofacial, formando parte de un mecanismo buccinador, junto con el buccinador y el constrictor faríngeo. Lo irrigan de la arteria maxilar a través de las ramas mentoniana e infraorbitaria. La arteria temporal superficial, a través de su rama facial transversa, también lo irriga. Este músculo de la boca es inervado por el nervio facial.
específicamente a través de sus ramas bucal y marginal mandibular. Se drena a través de las venas labiales superior e inferior, que a su vez desembocan en las venas faciales, y finalmente en la vena yugular interna. El drenaje linfático del labio lateral superior e inferior se dirige principalmente a los ganglios submandibulares, mientras que la linfa de la parte medial del labio inferior va a los ganglios submentales. Su acción cierra la boca y empuja los labios hacia adelante. Puede aislar partes para permitir la emisión de sonidos vocálicos y consonánticos para hablar, fruncir los labios para silbar, soplar, rezar, etc. Tiene una inervación rama bucal del nervio facial. Músculo bucinador. Se inserta en el borde alveolar del maxilar y de la mandíbula, así como en el rafe pterygomandibular y sus fibras. Convergen hacia el ángulo de la boca, entrelazándose con el orbicular de los labios. Tiene forma cuadrilátera y es profundo en la mejilla. Se relaciona externamente con la piel de la mejilla y con el cuerpo adiposo de la bola de Bichet, internamente con el músculo bucal. Está inervado por el nervio facial 7 ramas bucales. Su irrigación proviene de la arteria facial y arteria bucal, con drenaje hacia la vena facial. Su acción es comprimir las mejillas contra los dientes, útil en masticación, al soplar y al silbar. Músculos cigomáticos, mayor y menor. Cigomático mayor se origina en la cara lateral del hueso cigomático y se inserta en el ángulo de la boca. Cigomático menor, parte del mismo hueso pero se inserta en el labio superior. Ambos son músculos delgados y alargados con trayecto oblicuo que desciende hacia la boca. Se relaciona con el orbicular de los labios y el elevador del labio superior y el elevador del ángulo de la boca. Inervados por ramas bucales y cigomáticas del nervio facial, irrigados por la arteria facial y ramas de la arteria transversa de la cara, con drenaje a la vena facial. Cigomático mayor eleva el ángulo de la boca, sonrisa amplia, mientras que el cigomático menor eleva el labio superior con expresión de desdén o tristeza. Músculo elevador del ángulo de la boca. El músculo se inserta en la fosa canina del maxilar y desciende hasta el ángulo de la boca. Tiene forma delgada y corta y se relaciona con el elevador del labio superior y con el cigomático, además de mezclarse con los mediolos del orbicular de los labios, inervado por el nervio facial, ramas bucales, irrigado por la arteria facial labial superior y drenado hacia la vena facial, cuya acción es elevar la comisura labial contribuyendo a la sonrisa. Músculo risorio. Este posee una forma delgada, alargada y aplanada, con aspecto de cinta o banda estrecha. Su inserción es en el modiolo del ángulo de la boca. Modiolo es un entrecruzamiento fibromuscular que se encuentra en la comisura de los labios, en la esquina de la boca. Sus principales relaciones anatómicas es que está directamente adherida a la piel de la mejilla, lo que permite que al contraerse retraiga la comisura labial. Se relaciona con el músculo macetero en su región posterior y con el músculo buccinador en su trayecto anterior más profundo. Puede entrecruzarse o estar en continuidad con fibras de los músculos. Cigomático mayor con el depresor del ángulo de la boca y del platisma, del cual a veces se considera una prolongación. Su inervación es en los ramos bucales del nervio facial, su irrigación en la arteria labial superior. Drenaje. Las venas que recogen la sangre del risorio drenan hacia la vena facial, que es la principal recolectora de la región, a través de ramas acompañantes de la arteria facial. Su función es que retrae el ángulo de la boca, forma parte de los dilatadores de la boca y eleva la comisura labial bilateral para sonreír. La inervación del depresor del ángulo de la boca se realiza a través de la rama mandibular marginal del nervio facial. Su irrigación proviene de la arteria labial inferior, una rama de la arteria facial, y de la arteria mentoniana, rama de la arteria maxilar. El drenaje venenoso se realiza a través de las venas faciales hacia la vena yugular interna, y el drenaje linfático es hacia los ganglios submandibulares. El músculo depresor del labio inferior es un músculo variado correspondiente a los músculos faciales, ubicado en la región del mentón. Tiene una forma cuadrangular, también conocido como músculo cuadrado del mentón. Se inserta en la piel y en la submucosa del labio inferior. La porción inferolateral del depresor del labio inferior se encuentra profunda al depresor del ángulo de la boca, mientras que su porción superolateral cubre parcialmente el músculo momentáneo. Los ramos margiales mandibulares del nervio facial discurren profundos al músculo. La irrigación de este músculo proviene de la arteria labial inferior, que es una rama proveniente de la arteria facial y de la arteria mentoniana, la cual, a su vez, es una rama de la arteria maxilar. Recibe su inervación a través del ramo margial mandibular del labio facial. Las venas que recogen la sangre del músculo depresor del labio inferior se conocen como venas labiales inferiores. Estas venas labiales inferiores drenan directamente en las venas faciales, las cuales desaguan en la vena yugular interna. La función de este músculo es deprimir el labio inferior inferolateral.
Esta acción contribuye a producir expresiones faciales asociadas con emociones como la tristeza, la duda y la melancolía. Músculo mentoniano. Este posee una forma cónica o de abanico pequeño invertido. Su inserción es en la piel de la barbilla o mentón. Sus principales relaciones anatómicas son en el músculo depresor del labio inferior, en específico a los lados más externos. En algunos casos puede haber continuidad con fibras del orbicular de los labios, contacta con fibras del depresor del ángulo de la boca y está limitado lateralmente por el depresor del labio inferior. Su inervación es en el ramo marginal mandibular del nervio facial, el cual nace del plexo parotídeo. Su irrigación es en la arteria labial inferior y de la arteria mentoniana. Su drenaje venoso es paralelo hacia la vena facial, a través de la vena labial inferior y de la vena mentoniana. Su función principal es elevar y protruir el labio inferior. Eleva la piel de la barbilla, el cual es para indicar duda. Músculo elevador del labio superior y del ala de la nariz. Este posee una forma delgada, alargada y estrecha, con aspecto de cinta vertical. Su inserción es en el cartílago alar mayor, en la piel de la nariz y parte lateral del labio superior. Sus principales relaciones anatómicas son en la piel del surco nasolabial y del labio superior, con la que se inserta directamente. También puede tener fibras en continuidad con la porción media del labio superior. Su inervación es en los ramos cigomáticos y bucales del nervio facial. Su irrigación es en la arteria labial superior y angular. Su drenaje. La sangre del músculo drena principalmente hacia la vena facial y desde la vena facial la sangre se dirige hacia la vena yugular interna. La principal función de este músculo es que desciende el ala lateralmente, dilatando la abertura nasal anterior y ayuda a elevar el labio superior. Es decir, este músculo ensancha las narinas como en el esfuerzo o la ira. Músculo platisma. El platisma se inserta inferiormente en la fascia que recubre la región infraclavicular y deltoide y asciende hasta la mandíbula y la piel de la boca. Es delgado, aplanado y en forma de lámina amplia. Se relaciona con la piel del cuello, la vena yugular externa y la fascia cervical superficial. Está inervado por la rama cervical del nervio facial. 7. Su irrigación proviene de ramas de la arteria facial y de la arteria tiroidea superior, con drenaje hacia la vena yugular externa y la vena facial. Su acción es tensar la piel del cuello y deprimir la mandíbula y el ángulo de la boca, expresando miedo o tensión. Músculos auriculares. Auricular anterior. Inserción. Inicia en la parte anterior del lexis, que es el borde anterior de la oreja. Posee forma de un músculo delgado plano y en forma de abanico. Sus principales relaciones anatómicas son delante del músculo auricular superior y está por encima del músculo auricular posterior. Su función es retraer y elevar la oreja. Su inervación es el nervio auricular posterior, que es ramo del nervio facial. Como irrigación, tenemos a la arteria auricular posterior y temporal superciliar. Su drenaje venoso es a través de la vena yugular externa, el plexo pterigoideo y las venas maxilares. Su drenaje linfático drena hacia los ganglios linfáticos parotídeos superciliares, aunque el drenaje de la parte del cuero cabelludo anterior a las aurículas también puede dirigirse hacia los ganglios linfáticos submandibulares. Auricular posterior. Inserción. Parte posterior del pabellón auricular. Posee una forma pequeña, delgada y aplanada en forma de abanico. Sus principales relaciones anatómicas se relaciona anatómicamente con el hueso temporal, especialmente en la apófisis mastoides, de donde se origina, y la parte posterior del pabellón auricular, en donde se inserta. Su función es retraer y elevar la oreja. Como inervación tenemos al nervio auricular posterior, que es ramo del nervio facial. Su irrigación son las arterias auriculares posterior y temporal superficial. En drenaje venoso tenemos la vena auricular posterior, la vena yugular externa y la vena subclavia. Drenaje linfático. El músculo auricular posterior drena su linfa hacia los ganglios linfáticos mastoideos que se encuentran detrás de la oreja. Los ganglios mastoides drenan la linfa hacia los vasos linfáticos parotídeos y auriculares, que estos a su vez lo drenan hacia los ganglios yugulares. Auricular superior. Inserción. Parte superior de la cara medial de la oreja. Posee una forma de abanico, es delgado y plano. Sus principales relaciones anatómicas se relacionan con el plano del músculo temporal en su cara profunda y con la fascia temporal y la piel de la región temporal en su cara superficial. Su función es retraer y elevar la oreja. Inervación.
ramos temporales del nervio facial. Irrigación, arteria auricular posterior y temporal superficial. En el drenaje venoso, drena sangre a la vena temporal superficial y la vena retromandibular, que a su vez desemboca en la yugular externa. En drenaje linfático, la linfa del área del músculo auricular superior se dirige a los ganglios linfáticos parotídeos, terminando finalmente en la vena yugular interna.